Muaj nyias hmoov na yog. Nyias tu nyias tej zaum txawv. Nyuj zoo nraug tus no na. Xyeem nyuj zoo nraug. Loj thiab zoo nkauj tas tas. Nyuj zoo nraug na. Kab xeem thawj tus nyuj zoo nraug. Cus koj cia li kav liam qhov cus ntawd, cus ces yuav ua kom txhob cus no ho. Kuv kha yuav cov nyuj cus no nyuj kha seej heev na ces kuv Xyuas tiag tiag thiab ntawd tus no. Yawg tswv no. Dab los zoo thiab. Lub twg yog tso koj txiav qhov tsov koj tsoo laum lub puas kub nrau tiag. Nws nyob nws cov zaub ho. Tias tub ib tug ces tsis nrau li ntag. Xav kiag xwb mas. Koj yuav tshuab los ntshauv coj los kov kov. Koj niag nyuj koj yuav tsis nyiam khawb los? Khawb qab plab ub no thiab na. Nyuj cus tsawv nyuj.